skoraði fyrsta mark leiksins, Anna Anvegård leikmaður Ósengard með markið, en skömmu síðar kom atvikið sem allir hafa verið að tala Sara Björk Gunnarsdóttir setti boltan í netið eftir hornspyrnu. Markið var dæmt af, hreint út sagt ótrúlegur dómur og Svíþjóð leiddi í hálfleik með einu marki gegn engu. Á 60. mínútu kom þó jöfnunarmarkið þar sem Elín Metta Jensen skallaði boltan í netið eftir langt innkast frá Sveinbjörk Jensen Jónsdóttur. Elín Metta átti síðar í leiknum skot í slá en hvorugu liðinu tókst að skora sigurmarki í leiknum sem lauk með 1-1 jafntefli. En það ekki bara Íslendingar sem furða sig á því að mark Söru Bjarkar hafi verið dæmt af. Daniel Nansk